Пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсемпе мӗнле пулмалла? Ҫакна ӑнлантарас тӗллевпе ачасене валли Хӗрарӑмсен канашӗ «Эпӗ те пуласшӑн» ӑнӑҫуллӑ проект пуҫарнӑ. Пӗрремӗш тӗлпулӑва вӗсем Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекен ачасемпе ирттерчӗҫ. «Эпӗ те ӑнӑҫуллӑ пуласшӑн» проект ҫитӗнсе ачасене хӑйсен умне тӗрӗс тӗллевсем лартма пулӑшать. Медицинӑпа психологи тренингӗсем, тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем ирттерсе тухтӑрсем, социологсем тата психологсем ачасене сиксе тухакан йывӑрлӑхсене шалта тытмалла мар тесе вӗрентеҫҫӗ, ыйтусене татса пама мӗнле майсем пуррине каласа параҫҫӗ. Ахаль специалистсем анчах мар, чӑнах та ӑнӑҫуллӑ специалистсем килеҫҫӗ. Вара вӗсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ачасене кӑтартса пама пулараҫҫӗ. Эпир вӗт-ха вӗсен ячӗсене те, ӑҫта пурӑннине те ыйтмастпӑр. Вӗсен эпир уҫӑмлӑ пулса хӑйсен проблемисене каласа кӑтартса вӗсене эпир тӗрӗс енлӗ тӗслӗхсем кӑтартса парса тӗрӗс ҫул ҫине кӑларма кӑштах пулӑшсассӑн лайӑхрах пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗрремӗш тӗлпулура хӗрачасем ҫитӗнсе пынӑ май уҫӑмлатмалли вӑрттӑнлӑхсене сӳтсе яврӗҫ. Малашне хӗрарӑмсен канашӗ специалистсемпе пӗрле ытти шкулсене те ҫитсе курасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков.